Backen wir's wieder miteinander, liebe Tänzerinnen und Tänzer, zum Bayerisch Tanzen, zum Mitmachen mit der Katharina Mayer. Und dem Magnus Keindl. Ja, und mir freuen uns, dass mir heut euch einen ganz besonderen Tanz zeigen können. Und zwar ist schon des Öfteren angeklungen, der Katharina ihr Papa. Der war Volksmusikforscher und hat in ganz Bayern unterschiedlichste Tänze aufgezeichnet. Und auch der nächste Tanz ist so einer mit einer ganz besonderen Spezialität. Es ist ein Zwiefacher, wo wir alle Schritte, die wir vom bayerischen Tanzboden kennen, mit einbringen. Und er heißt Allerweil a weng. Dazu gibt's einen Text, den machen wir später. Jetzt zeigen wir euch erstmal den Grundschritt. Genau. Und die Besonderheit ist, dass es eben nicht nur rundgetanzt wird, wie normalerweise beim Zwiefachen, gell? Ja, sondern es geht erst einmal auseinander und wieder zusammen. Das kennt ihr ja vielleicht schon von unserem Video zum Bayerisch Tanzen, gell? Ich gehe nach links, die Katharina nach rechts und mit einem Wechselschritt, Wechselschritt. Und dann gehen wir in die Standardtanzhaltung. Und jetzt kommt ein Dreherschritt oder zwei Dreherschritte sind's genauer gesagt und Walzerschritt. Dreher, Dreher und Walzer und Walzer und. Und dann geht's nochmal auseinander. Auseinander, wieder zusammen. Schritt, Schritt, Walzer und Walzer. Wenn euch das mit dem Walzer ein bissl schnell ist, dann könnt ihr das ein bissl runterbrechen, indem ihr hin und her wiegt. Das zeigen wir euch auch. Auseinander, wieder zusammen, Schritt, Schritt, wiegen und wiegen und auseinander, wieder zusammen, Schritt, Schritt, wiegen und wiegen. Das ist unser erster Teil. Und dann gibt's einen zweiten Teil und das ist jetzt wirklich Rundtanz-Zwiefacher mit einem Rhythmuswechsel, zwei Dreherschritte, zwei Walzerschritte. Da heißt's dann Dreh, Dreh, Walzer, Walzer und Dreh, Dreh. Und das wird wiederholt und Schritt, Schritt, Walzer und Schritt, Schritt. Und dann sind wir wieder ausgerichtet zum Auseinander und wieder zusammen. Kathi hat jetzt schon den Text mitgesungen. Ich konnte mich nicht beherrschen. Ja, natürlich. Und deswegen singen wir jetzt miteinander, weil es ist ja so, gerade beim zwiefachen Rhythmuswechsel, der Text hilft da wirklich gut, um so die einzelnen Teile zu erspüren, gell? Ja. Und zwar geht's los mit einem Allerweil a weng, allerweil a weng, gschniebi, gschnabi mit meiner Gans. Und allerweil a weng, allerweil a weng, gschniebi, gschnabi mit meiner Gans. Und aber de, de, de fliegt davon, wenn mer's fangt. De, de, de fliegt. Und nochmal. Aber de, de, de fliegt davon, wenn mer's fangt. De, de, de fliegt davon. Genau. Und was heute noch wichtig ist bei den Rundtanz, dass wir uns immer wieder sozusagen in Fahrtrichtung ausrichten, dass das Auseinander eben der Herr nach links, die Dame nach rechts. Und mehr brauchen wir für den Tanz eigentlich gar nicht. Gell? Also ein wunderschöner Zwiefacher und das will ich auch noch sagen, aus Bayerisch Schwaben und aus Mittelfranken. Der ist da aufzeichnet. Spannend. Also wir bewegen uns mit den Tänzen durch ganz Bayern durch. Durch ganz Bayern. Gell? Ah schee. Und jetzt halt mit Musik. Backen mer's, Geigerei Schreiner. Auseinander. Wieder. Und Schritt, Schritt. Und allerweil a weng, allerweil a weng, gschniebi, gschnabi mit meiner Gans. Aber de, de, de fliegt davon, wenn mer's fangt. De, de, de fliegt davon. Aber de, de, de fliegt davon, wenn mer's fangt. De, de. Und von vorn, alle machen mit. Auseinander, wieder zusammen. Schritt, Schritt, Walzer. Walzer und auseinander, wieder zusammen. Walzen und weiter. Aber de, de, Walzer. De, de, de fliegt davon. Nochmal. De, de, de fliegt davon. De, de, de fliegt davon. Auseinander. Schritt, Schritt, wiegen, wiegen. Auseinander. Wieder. Schritt, Schritt, wiegen und wiegen und Dreh, Dreh. Nochmal, Dreh, Dreh. Allerweil a weng, allerweil a weng, gschniebi, gschnabi mit meiner Gans. Allerweil a weng, allerweil a weng, gschniebi, gschnabi mit meiner Gans. Aber de, de, de fliegt davon, wenn mer's fangt. De, de, de fliegt davon. Aber de, Ein herrlicher Zwiefacher. A klane Herausforderung vielleicht für den einen oder anderen von euch, aber traut es euch auszuprobieren. Es macht wirklich so viel Spaß. Ja. Ja, viel Spaß beim Ausprobieren und bis zum nächsten Mal. Servus. Wir freuen uns auf euch. Pfiat eich.